A fi di Lloyd. A dyn ni byth di fod i'r Bala. A ni'n mynd i gweld beth mae'r dref yn cynnig efe. Let's go, see what's going on. O, ffynnu te, come on. Come on. Ni'n caru chi! OK, so ni wedi bod yn cerdded o gwmpas y Bala, edrych beth i be, a apparently dyma'r lle i fod, so... Glan-Llyn. Gawn ni weld. Ti'n barod? Yn barod. Fi ddim yn barod. Mae'r cwrs raffa tu ôl i ni fyna. Fi ddim yn edrych hwnna. Fi'n iawn na, fi'n iawn. A mae Dom yn amlwg yn hir iawn, awkward iawn. Ti'n edrych fel semi-pro Puerto Rican boxer. Sa'n meddwl mae'n mynd i wneud yn rhy dda ar y cwrs raffa fan hyn. Unrhyw tips na be? Os da chi'n disgyn, fyddwch chi'n ffain. Be ydy yna'n meddwl, os ni'n disgyn, byddwn ni'n ffain? Ydyn ni'n actually wedi cwmpo ar y thing yma? Do, mae pobl wedi, but heb di marw. What the hell? Hey, mae Tom Cruise yn neud hwn ar y daily, so ni'n gallu neud hwn. Oh, go on. Na. Swear down, Na, go on, come on. Oh my God, pa'n neud yn y bit. Oh my days! Aros. Dom. Hey, ydy yn gallu mi... Na, i neud lad, sorry. Sy'n. Granda, mae hynna ddim yn... Ydy hynna fod connected yna? Ydy hynna'n ffain? Yndi, mae'n iawn. Honestly, ydy Lloyd i gallu mynd cyn fi, please? I swear down. Oh, na. Gweld ma nhw... Ffwrdd. Beth ti'n ei neud jo? Oh, anti-climax. Mae'n actually fine. Mae'n actually on point. Na ddim yn ffain. Guys, sa'n siŵr. Come on. Guys, fi really ddim yn siŵr. Mae calon fi actually yn mynd oherwydd fi ddim. Oh, 3. Sa'n siŵr. Ydy yn... 2. Big man. Can't do it. Come on, Dom. Ein neud it. Ydych ti llawn o'r Merthyr? Ti'n gallu neud e? Na, fi methu. Ti'n Sa'n siŵr os Ti'n serious? Sa'n siŵr os fi'n gallu neud e. Come on. Let's go, baby. Da iawn, Dom. Class. Gogledd. Mae'n gwyntog lan fan hyn nhw. Ie, Dom, mae hyn actually alright. Easy. Come on, te. Na, oi, son, ready fe, please. Come on. Sa'n gwybod pam ni'n cael y ti, son. Oh, mate! Lloyd! Paid! Lloyd, honestly, pam fi anna fe, pa'n neud yn y fe, please. Na, Lloyd. Promise. Lloyd. Beth yn neud rhywbeth o'n ti? Beth? Dom, edrych lawr. Easy money, let's go! What? Come on! Not scared. Come on, Dom. Whoa. Dom! Beth? Honestly, just can't lolly Nah, I need in a bit. I swear to you. No! Lloyd, Please! Lloyd! Oh, fi'n actually teimlo'n sal edrych lawr hwnna. 3, 2... Na, let's go on. Mae hyn yn teimlo fi loose. Serious. Oh my days! Mae'n actually alright. Ydy hynna'n iawn, though? Ydy popeth yn iawn? Are you sure, mate? Oh my... Na, mae ddim mor gweld yna, come on. Days! POP, hold it down! Mae'n mor anticlimactic, serious. Pwy sydd efo fucking tiles ar fucking signs nhw? Wow, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Oh, man yn amazing, man actually amazing. Imagine os nhw'n parachau yn Caerdydd. Teimlo bod fi eisiau symud i Bala just am y parachau. Lle di? Llan-Llyn, so just... Ochr arall y llyn. Ochr Llyn yfe. Mae lot o bobl wedi argymell pub yma, yr Eagles. Ni'n mynd i gweld beth sy'n mynd ymlaen mewn fan hyn. Sut dyn ni fod siarad i ffitio mewn a bod fel un o'r locals fan hyn? Y basics i ddechrau fo ydi, pan ti'n pasio rhywun yn y stryd, mae bobl yn meddwl bod ni'n mynd, Simai wa. Siamai wa. A ti'n mynd, right. So, slang y Bala. Stall. Cornel. Stall. Stall. Awn i'n digwydd, ddedwyr i'r lle, a llawn
Faint o bobl sy'n y côr nawr, de? Sia 17 i 20 yn y cor. Ydych chi'n edrych am fel, do you want to grow? Mwy o Hei, bobl? dyn ni wastad yn chwilio am leisiau newydd. Give me a scale. Al o lawn yn llawn da i oni, tega... Is that decent? Bendigedig live, come on. I'm in. Ti'n teimlo fel mae angen i mi ymuno efo côr nawr? Neu Sa'n credu... Glan-Llyn, dwi'n credu mae fel côr, mae dyna peth cool i wneud. Like, Cymuned? No, mae'n cymuned, ddo. Sa'n siŵr, like, ti'n gwybod, nôl yng Nghas Newydd, os ti'n siŵr wneud côr na, sa'n gwybod sut bydd Ei, yna'n granda, dod. nawn ni newid. Nawn ni trio fe, nawn ni Nawn ni newid e. newid rhywbeth. I fod yn onest, y cymuned, y teimlad bod mae pawb yn caru pawb yna, mae just yn amazing. A fi mor hapus o fi a Lloyd di dod lan i Bala. Dwi'n nhw, naw mas o dig. Naw mas o dig. Naw mas o dig. Syth. Naw mas o dig. 10 out of 10 for me. Dig allan o dig. 10 out of 10. 9.5 mas o dig. 10 out of 10. Neat done. That's